Nilip lakhain korapo MAC Constituency keparlo Uppar Tarapung Rong asar bangkrehini pen pherangke amei kepha. Lower Tarapung along election a ballot box aron ateng pen claim pon pede. Kardom inglong kriya birta pen Neli sami nirtina Teron pi non birta thi pi pen arju ponik tha. Pini Neli gungbura bangkrehini amei pen tongsekot pen pherangke amei ke phanang koke kedamtang nelitum gungbura bangkrehini kachingvai ke Bjp Candidate Pobitro Rongpi aphansi kepahai labji aphansi kabor ilo sitame niphai troksi ningwe Bjp along local committee maiphu Hemson Ingti lapen Dorsing Lekthe latum bangkrehini ajo apor NDF a meeting nangdo prupru amat manghu mangram ason benlo lasi kerem ke haike puthek thedetlo sita Neli gungbura bangkrehini ameipu Rajen Teron penke an cepaduksi Bjp kepahai je aphan ke an ke bor ilo lasi MAC Pobitro Rongpi aphan choning rilo nelitum aphan nang dia thapusi pini nang kachethanlo sitame ningbiri highway ji puta gungbura Rajen Teron pen pherangke athengno ningje lapen gungbura pen Avinash Rong hang aphan karju kangtung ke Robert Terang ke NDF ma mate Bjp lo pangthek thek thedetlo lasi nang pachini dakasonte mesenji puta pachini lapen Robert Terang ke Tarapung arat aki kachongsip abang puta arbokpon athema TYDC mate Tarapung Youth Development Committee pu amen pen ke claim tap amunit puta gungbura pen ningje lasi solang do arat lapen hemphang asong do anta pachini lo Tarapung ke TYDC pu ke amen chier lokchot puta pherangke athengno nije Nilip pen luka sangma report inglong kriya bita la punon ke bang media korte phantame suri ke ro pilo na nelitum non na pora son tongsekot pen son amei mate lam plar thak ti nangkok tangi nangkok lalo kedamtang patumi kariner kep longri mate constituency long ke jabang pugang wai hot nelitum Tarapung long la son manghumi me la son problem ke bang posting tumbaro gungbura tung son alam thi non sing kiji than thu mate ang song sol van lam klar chi pi chu nang ko lo la si kedamtang tarik ang ni tung gungbura tung ke chirai kateng ke Bjp so karalong ongdung awut pen ke chirap tu ni ku baro gungbura tung ni tung lam chak chi pi lo sitame non tarik troksi haning we poran local community da Bjp ke Japon songya local community tung secretary lapen president lapen Robert Terang alangli kadoga weang songlong amithang ali phan ka chiri pen ajok gungbura phan aronar kanjet pen da Tarapung alok long ka chirai alam an sar bangkrehini ka chirai alam semelang tum patet pek dat si ka preka politik long ki jut kilut chok pen ajok tongsekot rong rata tum phan ka pamang bu la son alam ke wan pen ajok kasi non kilit tang election buthak nelitum ongdung abut pilit ji lapen 100% 99% pelongi pusi sar phanti chak lo sitame nelitum la songbong sitame nelitum non apor kila sol tumon lang no nang jok jok nelitum ningi chit he abang lapon 99% ko bang nelitum ningi chit he pon ave delo sitame la songbong sitame non bang ke local community tung claim ke pin sitame sar phan ning pe the mate ni tum hin pen lang klar chi pig la lo rata tum baro gungbura long baro gungbura tum phan na mahang lang la pen baro gungbura tum phan aman ga chi pia tum on la pen pinanga korte tum sar phan ning chi the abudan sinon bang ki cholo asi local committee secretary president la pen Robert alang ni long pan ya le ke choyan alang ni long sarandar lo sdame pinia bang la son si dak Tarapung rat phanang pamang hulo na sabuthak se ni tum ke da pola so alam klar ka chipi van sar pan ni tum hin pen lam klar chipi lo pen dia chuang lo la pen ni tum chuning ri lo kewang ji la alang li hai dat butik do ana wut tame ni tum gungbura tum la pen rong rat tum alang phan ning ke the awut ar puthak tame lang i deng pen ni to ki du ki sung phan ke alang li hin be tame ong dung ben ke lang ji phan pen ke ma tha ji phan ni to hin be chuning ri thu lo la ti la sona tumon lang no nang jap je putte ni tum ong dung awut 99% an ke longji ang ring dolo kami tongsekot
son si karbiang long along kaddu kawe ta niphai nerkep vosik arni vote jokponlo kaddu kawe 84.5% an jokponlo laan ke mesen lapen apolitical party tin agent ta dolo sida ballot box ke ajat asonta claim pon pesi areng angsesi pondet ladak agent atumta la so box aphan aron ateng pen ke claim dunji aphan apor chu hanglo sitame apor pipe lapen mobile penta photo nap longle lapen media atumta photo nap dun longle lapen agent atuma phanta photo nap longle inject pititi lahai ke nituma kamlo nitum claim popusi kipu lasi tarapung araratum ke doana party agent atum kipu atengke box aphan ke nilining ing samse athe lok check amat tarak lok anchot lasi non puthot election do thuvek nangji kali pute jesong nangkok popusi doana party agent atum pen pherangke amei along ningje lapen rong araratum ta ningje rinti lasi kedamtang anta lower tarapung ke lason si ke claim pon puta pinangan aruling political leader atum pen ningje pon lasi laso ateng pulote piningta lason thotsi claim lilu lasi government aron ateng pen claim kle lapen pe pusitame talomle peking ponpe lasi pinapamat lower tarapung alongke re-election do vek nangji lapen candidate atuma phanta chuning rilu pado vek nangji jongsi pado de lepute nilitum ning oi pikan puta pherangke atum karjo hut nangchi thandun ninge pine nelitum pini nelitum pini tumi mana pini nelitum kotmat abang so nangkok kedang alo ya tumi election apa tumi election nelitum ke ijanang selola prang itu ke abang so ijana tumi tum kachingvai kotmat kachingvai ke bang alo itu tumi kejok tanga sobang abon nanggi le pensil theng nanggi kolong ta da sil ke ore ang sipon so box along bil tu na suspect do lo se na tu do be tu tuning de dawn ni to box ji pulo itum labang so pesa pa bolo te bolong ko bo yok si labang so pesa pa bonji banta pa bolong le la pen la kini news live tum ta news tum ta video ki kila reporter tum hanta labang so bok hanta tu ta pa la ta pa long tang de labang so lun de la public tum inut back labang so hakhi choye phan alu palulong ma palulong le palulong le labang ke police tum ala tum ni tum long video kalo la public tum ta sitame police tum plung thui asi itu jen tum handa sinapa dukrong la surod mutela boktan ki ena tu mening samse labang so box le lapson di ni tum ni subject tang de nangai tunga matha bang ke puthot labang so re-election do naing putong na tunga matha ma man de ko sonja ini tum matha bang la lo kadang so bo ning kang samse ateng boteli tum re-election nang ko bibo